Horas bangsa Batak dihamu akadongan pemangku adat parhata parsinabung manang ahape warni namangulahon dalam manguluhon perdalani adat Batak, baik itu ulaun las niroha suang songoninang habot niroha molo dos durhatta manang sepakat dohita diupasa nama dok saduduk dodakana saduduk nang ratingna molo hahana nama ulaun angki nama nagai parsinabung manang panabolna songoni sebalikna alai di tiki parpudion nungalam jut berek kami marlomo-lomo akar raja parhata dangolobe mangulahon ruhut ni nama hamaranggi gebe hasuto bolodo di bahasakalan babayo kidan na dipangido ni hasuto do hape halahina saupuro pe raja parhataon do hasuto bolon alai molo di dadeba di bereng raja parhataon tornaik do saring-saringna dia do hita angko hata saduduk dakana saduratingna buasa gabi hamu namangulahon omma sadah hurangan di hita diaka panuturi diaka raja napi najolo mangulahon adat sampai adong nama dok faktor U itu kawan, faktor itu amang karena uangnya semua itu makanya jadi nggak jalan lagi ruhut paradaton ruhut akan namarha marangi sada tantangan modu hita molohame mangidohot tu hita salutna manang ahape margamu namang manang ahape margamu naleko molo naung dipuka di margamu naido songon ruhut saduduk dakana saduduk dak ratikna molohana marulaun anggina nagai panaboli taulahom mai unang gay partuktukan unang gabe marlomo-lomo napadua hon martiti do sude unang ta anggap ala hamalauta manala diguguto ingok madongan si soli-soli do jala iko boy do hita akaraja na dipajulo patu pahon etika adat salat nari dohoron nami etika adat bahasa udah kok etika adat etika itu menghormati norma atau tatanan adat atau urutan adat yang telah dilakoni, dilayani, dan dilakukan bertahun-tahun oleh para pendahulu kita. Alani sadar mahita, unang alani naing rikot di hita, aka padarawani, aka hepengi, gabi mago etikata. So tunggawi dokon ngaba merbadai bihalakan ala ni raja parhatana bersigulut ale fakta deh makanya kami bilang ada 4 syarat utama menjadi raja parhata nah perjulo memang ikon diatusi do bahasa Batak napa 2 hon di boto tarobona napa toluhon adong ma etika iboto akar hut ni paradaton napa paupaton disiplin mampu menghargai orang lain itu prasyarat nih raja parhata alani molotung honape narasion tuhamu memang generalisir hamidon asa unang gebirarat aka perbulak-bulakan dia ka raja parhata di masing-masing marga sotung gabe omma dalanna marswali akan maranggi ala sodong be
etika ni Raja Perhata dina laho majujung baringin dina laho patu pahon songon padohan ni upasai saduduk dakana saduduk ratingna molo hahana marulaun anggina magawi pandeboli horas mah taingot mereka dongan purpar padedorpi lam tu di posna horas bangsa Batak horas mah dihamu akka pemangku adat mari kita laksanakan adat dengan etika dan norma yang berlaku mulai teh horas